O pequeno núcleo da Ameixida na parroquia ribeirense de Castiñeiras está a ser durante as últimas semanas o obxectivo dos ladróns. Os veciños manifestan a súa preocupación ante a vaga de roubos en vivendas. Hombre, mucha preocupación, porque <laughs> yo ya también soy mayor y aunque vivo con mis hijos, pero ellos muchas veces no están y tengo miedo, la verdad. Os últimos aconteceron esta fin de semana. Os intrusos accederon a un almacén nunha das propiedades situadas no Paseo. Estos días ha habido bastante inseguridad. A mí me han roto una puerta en la cual guardamos las canoas de mi hijo, pero nada más. También es verdad que yo tengo cuatro perros, entonces con los perros. Peor sorte sufriu a casa de Ramona. Tras acceder ao seu interior, os ladróns provocaron un incendio intencionado na sala de estar desta vivenda de verán, que afortunadamente estaba baleira. Os danos foron moi cuantiosos. Polo momento, a Policía Nacional xa procedeu á detención dun delincuente habitual relacionado non só con estes feitos, senón tamén con outros roubos cometidos en días anteriores na zona. Ademais de maior presenza policial, os veciños reclaman penas máis duras para os delincuentes, posto que xa son reincidentes. Yo creo que la policía por aquí pasa, yo la veo pasar. Ahora, <laughs> claro, no sé, no le puedo decir, pero desde luego que esto había que acabarlo, lo que no pueden es soltarlos tan rápido, porque son, según dicen, según dijeron, son yonkis. Y claro, pues los cogen y mañana los sueltan, porque realmente lo que hacen tampoco es robar mucho.